Bala peninga, sekali tu aku mai kitai mending ke tampung cherita Anak Nujah Babas Mali nya. Sekali tu aku madah ke kita bala mayuh bala peninga, tu renggat iya ke penudi, tampung iya ke penudi sekali. Baka ni ke pengujung cherita tu legi aram aku mai kitai Mendingka ensera tu tusun ti kepenudi. Aram, Apai Uncha, Apai Sibat, kitai tiga nurun nengah alai pengelabuh sida tiga tu kemari. Pia ku Unching. Iya lalu dulu nurun ke sida iya. Udah nya, Apai Uncha kedudi sekali tengkan ke Apai Sibat. Udah sida tiga sama dalam lubang kebung nya tadi. Unching lalu besampi iya enggau nyawa ke mimit muti ke didinga maya tadi. Besampi Unching tu ngangauka aki iya. Ingat kita mimpi Unching wai. Aki aki sabuk nya tadi iya ke udah mati tang disumpah Keling nyadi ular sawa. Sereta leka sampi nya disebut kesuah disepu ke Unching sekali. Tak geremesik munyi babas enggau daun rangkai enda jauh ari sida tiga ke benung tetegi bediri nya tadi. Sida bala bukai ke nganti duduk terekun din pan ada nama belat tekenyit. Nyepi ribut tang ngenyit bepuput balat sereta bisi ninga munyi utai gemesis. Apai Uncha seduai Apai Sibat lalu ngadang nangi ke utai tak datai deka nyerang. Seduai lalu sama bela ngenggam ulu duku diri empu sambil mata seduai ke gining sambil ati ke ketap. Unching enda engkebut iya nganti utai nya kayan ngemansut kediri ba mua mata sida iya dia. Pemuas munyi utai nya tadi balat amat ku Mesis dia ke remesik. Dinga tang ngetu utai nya tadi sekali peda ta nyengenda kena ko siku ular sawa ba mua sida iya tiga dia. Tu kepang naka iya seduai dua iko nya tadi sereta bela sebabat nyurut kediri ke belakang. Unching. Enda engkisit dia mia bediri dia mengkang tetegi betunga mua enggau ular sawa nya tadi. Sema ku jaku pemesai tubuh ular sawa nya tak tak dua gembar pah kitai ke besai tuai tu. Sai ular sawa nya dipeda sida iya. Apai Uncha seduai Apai Sibat alit amai ati meda Unching te enda ngelarika diri, te enda takut enda gelesi meda ular sawa nya. Nya nadai utai nang mesai-mesai nya munyi ku aku kitai ke besai tuai tu dua kali pah kitai. Tiga kali empat kali kini enti dipeda nyata amai-amai laban utai ti kita berantu deh wai. Nyadi ular sawa nya ke bendar iya benung bejaku enggau Unjing. Nya meh Unjing tu tadi nadai engkebut ular sawa nya pan kenya ga nadai engkebut merening Unjing. Aki iya nya tadi madah ke kini tunga jalai ke patut ditengah sida iya tiga. Tang seduai maki semina bejaku dalam ati aja. Duai dua iku ke Apai Uncha Apai Sibat nadai meh nya ninga. Bejimat deh legi uchu laban di ke pugu kita. Seduai dua nya semuti kan tudi nuan aja enggau di bejaku. Entudi burit di aja. Nya alai bekejang kita tiga rindur tu legi. Nyin. Niki ngagi genting nyin. Datai ba genting nya lagi uchu. Bejalai kita tiga. Nyerimbing nya berari-rari kita tiga lagi uchu. Anang limpang ke bukai. Kira meh asai-asai ke di lagi uchu. Nyu. Kira ke sebatang ruku insap pia meh kita tiga udah ngejang ari endur tu legi. Bisi kita tiga meda pun kayu ke besai rekah penurun genting tu. Malik kita tiga ke baruh kin. Dia kita tiga lagi bisi meda rumah panjai orang. Nya meh rumah panjai sebayan ke nangkap gaing ke betuai ke Guram. Nyadi sebayan ke nangkap gaing nya, nya ke ketuai sida iya ditu. Lalu mupuk diatu kita tiga napat ke pun kayu besai nya. Laban Uncha seduai Sibat benung dia belalai diatu uchu. Alai mupuk anak anak bejimat ke uchu. Pia ku aki iya, ular sawa tadi bejaku mekat sereta mesan Unching tu tadi. Nyadi bala peninga, aku mai kitai nikal enda lama ngenang Uncha seduai Sibat ke benung ba menua sida Guram din. Seduai endang enda ngilah enda mindah ari sepun kayu ke besai merakah nya tadi. Ari nya, seduai ngemataka bala sida serumah emparu tudah Gaing. Amat tebaka ke emparu babi nya meh sida serumah ko cherita wai. Bunuh sida iya Gaing, tunu sida iya Gaing nya tadi. Nya meh kenu ku seduai iya enta semuti keberai ai mata meda bakih seduai Gaing. Amat tebakar ke mepat babi mela babi nya lampang orang tetak peruti perut tudah tuai. Ka seduai iya nulung. Bangat tak nadai daya. Sinu ukai bula enda sinu meda tudah gaing ditisir lurang kulit dirias tulang baka kekah baka ngekah buah getah. Ni ga munyi panjung gaga sida iya bepangkil ke tubuh gaing diperebut ke sida iya pia ke ngelanggak tuak nyu rami richah. Sida gaga kediri makai babi, ku sida iya. Tang dipeda duiku nya mensia rana-rana. Benung deh sida ke beselimban dia tadi, dia tenda mukai-mukai. Angkat siku nembiak madah kediri ka kemi lalu ketanju kin laban kelalu mayuh ngirup tuak, ku iya. Nama angkat meh kenu ku iya tu tadi. Tak lalu nuju pun kayu ke alai uncha seduai sibat. Ke belalai nya tadi. Ada enda chechamang meti kayau sebayan nya tadi ko jerita. Lalu tuat ke senentang dua iku ke benung rerungguk duduk belalai ba dia tadi ke manching ke mih. Tak baru udah dikelisi ke iya sirat iya. Adang kajat idung iya nungas-nungas asai ke bisi ensium bau utai nempuh ari pun kayu nya. Ada selalat kenu ku iya nguji ngiga ensium ari ni pun penatai nya. Apu ni kita bala ke derumah dia balat amai bau babi bendur tu tuai. Tentu tu raban babi ke ulih di tadi nya kini. Engka kaban babi nya tadi bisi enda kena tangkap nyangka nya ulih ngelepas kediri. Pia ko nembiak nya tadi rerauh ngangau sida derumah. Orang ke derumah pan lalu begau ga ninga utai ko nembiak nya tadi. Bah enti pia kangau ko dua kitai asuh nyidi ti amat bisi babi dia legi. Ti amat bisi babi dia ni utai kenalah sidi beluduk kitai nya legi. Legi sida iya. Nemu sida ngemau nya dia. Bah, ni bala kitai ke agi dapat angkat nya sama enggau nyidi babi kin. Mayuh agi tubuh kitai nyidi nyamai agi legi meremat kia. Awak ke tepekul nulih lari. Pama meh kena nambah ke babi ke udah empa kitai tu. Pia ko tuai sida iya Guram tadi bejaku bediri ba tengah ruai dia. Nama agi deh orang pan lalu begau. Uncha seduai sibat tenyu ke ketap. Nyu peluh tusur seduai iya ninga jaku ke tuai sebayan nya ngasuh uduk. Sida eh pasun nya tadi nyidi seduai iya dia. Nyu nyerengat bulu pegu nyu gegetar sema ku jaku nyu lemi pala patung. Kaki asai kena terengkah ba tanah empa pengerawan ati. Seduai bela enda memunyi merening mua pangan diri mua kesal temati kutu. Ka lari enggai nyadi laban bala sebayan nyudah ari atas ari baruh kiba kanan ngipa meramat ke seduai iya. Tudah sibat. Nyu tekemik-kemik nadai temu asai agi. Patung nyu gegetar. Tak singin meh iya nyeka nyerauh nyabak tadi tang enggai nyadi ga. Nama tang nganti diri temu bala sebayan meh seduai nya nganti diri ke disalak pasun au nganti diri ke derejang orang. Anang ingar ba kia. Engketut ditu dulu tua. Nganti tulih ke jalai kena ngelari ke diri legi. Nyema diatu tua lari. Dinga sida iya rejat kaki tua belanda legi ngai ke terap tingkap. Ulih sida iya tua legi. Ditu meh tua anang kebut. Pia ku Uncha bejaku nelai sibat laban iya meda siku nyu getar-getar. Nya meh kenu ku seduai iya. Tang ketut bepampul mulut belalai dia tadi. Nangi keriuk jaku didinga bala guram ke benung besidi ngemau nungas kidung nyium bau seduai iya. Peda enda lama udah nya, dinga kenu pasun. Tak lalu ngenjing. Nyalak. Tuju seduai ke iya. Baka kerus ngeramak babas ke senentang pun kayu kalai seduai belalai. Nya ngemunyi salak bala uduk. Pia mega dipeda seduai iya ngayan ke ngeli ke tajam juring nya tadi. Parai mentua tu legi bakih. Enti baka tu ni peda di bala sebayan nya nyudang meramat ke tua tu. Peda duduk sida nya kasih mapi indai tua derumah din di uncha anak nemu tua parai legi. Ko sibat nelai pending uncha. Anang inggar anang inggar dia anang goi memunyi. Aku tu empai meka parai tak jenuh aja. Ku Uncha ga seduai sema ku jaku nyu beberap. Beberap meh laban ke takut nganti pasun nya ke ngeramak ngigit seduai iya. Nyadi Unching enggau apai Uncha seduai apai Sibat berumban-rumban bejalai. Pia ke bejalai, pia ke belanda, pia ke engkechit meh nya tadi napat ke sentang pun kayu ke dipadah ke aki sabuk nya tadi. Peda pemua sida ke bejalai nyeriming tinting nya sekali tak ada peda reregah sepun kayu besai sereta bedan rakah chechegit bediri tinggi nadai kayu bukai tai nya aja kayu ke besai. Enda jauh ari pun kayu nya bisi rumah panjai orang sebuah dipeda sida tiga ari tinting nya tadi. Nya, kada ne nya kayu padah kaki tadi, ku Enching bejaku dalam ati iya. Emm, aya. Seduai ditu dulu aya. Nganti aku ditu. Nya utai ke disidi kitai tiga nyudah semak. Ari baruh pun kayu nyin rumah panjai sida sebayan nya. Dia anu gayeng ke tangkap orang. Kada anu udah mati kini gayeng nya dibunuh sedia. Nyadi seduai legi. Anang ke bukai duai anang mindah ke bukai. Ditu seduai belalai ditu. Aku. Ke baruh kin dulu, ka nyidi muncha seduai sibat. Ngiga seduai ba baruh pun kayu nyin nyangka seduai bisi belalai ba dalam dia. Pia ku Unching bejaku. Iya ngamai dua iku nya ngai ke ribat ngai ke nyu tusah agi laban nya lagi ngai ke enti nyema nya lari lagi ngai ke dua enda tegar. Pia ku ati iya nyamai tinggal ke tinting bukit dia. Seduai iya. Bela nagun kepala lalu meremi belalai ba pun kayu sebatang sambil nilik pejalai unching ke baruh kin. Pejalai tudah unching tu tadi begadai gadai gadai bejimat jimat jimat nuju pun kayu ke besai nyin. Empai datai tudah unching agi nyu betunjik betunjik iya. Bejalai-bejalai dia tadi, peda ta begiling kaping kenu ku utai datai ari atas nya. Senutuk endar tak lalu tepangka ba kaki Unjing. Ada ne tegepang Unjing meda utai tepantup kaki iya. Enda nyadang nyetak sibat ke bebaring bebelat nya tadi. Peda kena pasun dua iku lalu bebaring ga ke baruh kin dibai nyalak. Sibat ke bebelat nya tadi. Nai, di nyepiap aki ah. Ku Unching seraya lalu ngangkatka Sibat. Nai, di nya Unching. Au, parai meh kami duai uncha tu legi nyin uncha agi tepekul pun kayu nyin dipa bala sebayan enggau uduk seria. Aku tu asu unchang lari kediri. Ko Sibat. Nyu gaga meda Unching nya datai. Benung seduai ke bejaku enda ngadang dia tang kejuk kenu ku siku pasun. Lalu nagup lengan Sibat. Nama deh tudah Sibat terentang derekak pasun nya tadi. Peda bebelat baru kenu ku Sibat begiling kaping enggau pasun nya tadi. Dinga tenyau terangkat munyi babas kesai ke guram laban ka nangkap Sibat. Tang empai sempat iya nyapai Sibat. Peda talu ngenyit enda temu ari ni penatai. Talu ngemesul pansut ayan siku ular sawa nadai utai enda ngemesai-mesai nya. Tak lalu laju enchanang melit punggung Sibat lalu nabanka Sibat ngagai alai Unching ke agi nganti dia tadi. Sereta ular sawa nya ngeleka ke Sibat ba Unching, iya perlu nyau ga ngelantar baru enggau naka pengelaju-laju ngagai pun kayu alai uncha tu ke tinggal. Sereta iya datai dia, dia iku perlu nyipat uduk antu gerasi pasun nya tadi ke benung nyalak uncha nya. Peda lalu tepelanting memagang kenu kukui dia tadi. Bala rayat Antu Gerasi bisi mega kena sipat iku ular sawa nya tadi. Bisi mega enda. Ular sawa pan lalu tama dalam kayu kin iya perlu ngiga uncha. Sereta iya tepeda ke uncha benung ketut belalai nya tadi, uncha nya pan lalu dibelit iya. Udah nya iya perlu ngelantar naban ke uncha nya lari pansut ari pun kayu nya lalu niki ke bukit kin. Sereta ular sawa entari datai balai Sibat ngunching agi nganti. Iya pan lalu ngelengka ke uncha. Nya metudah uncha tang semuti kena luput ko jerita laban ke sigi ngumbai diri empu mati dibelit sawa nya. Enda iya nemu nya aki unching ke nulung iya. Aki unching perlu bejaku enggau unching. Alai uchu jampat taban ke uncha enggau sibat tu kata skin. Tu silui aku tu unsut ke ba tubuh kita tiga legi unching ngambi kita tiga enda peda antu. Enda ulih sium tubuh kita tiga nya legi lebuh kita ngelari kediri dalam babas tu. Pia ko aki iya ular sawa nya bejaku enggau unching. Pia mega iya nyuaka silui iya empu. Nyadi silui tu uchu besai guna tu ba nuan. Iya tau ke empelias ngasuh di ayas enda dipeda mata ngapa. Datai kita ba rumah panjai legi silui aku tu digantung kita ba mua pintu punggang setak ulu enggau ili sereta mua pintu tanju luan ngambi ke rumah panjai kitai enda dipeda bala sebayan agi. Nyin. Sida guram nya sigi nitih nyidi kita nya laban Sibat udah bisi abi bekau bakal kena ketup pasun nya tadi. Nya utai ka sidi sida iya legi laban ka ngulih ke Sibat nya baru. Nya alai uchu kita enda tau enda belian ke Sibat laban semina manang aja nemu nyerara ke bau tubuh Sibat ari tubuh iya awak ke nulih disium pasun ukui antu. Alai anang betangguh agi kita lalu mupuk diatu. Pia ko ular sawa nya tadi. Sereta iya badu bejaku peda tu ular sawa nya pan lalu nyau ga ngelantar baru ke baruh kin nepat ke bala sebayan bala sida pasun bala sida gurang. Au iya ke agi ke kalat deka ngiga ngagai uncha enggau sibat. Nyadi Guram, iya gegilau iya ngiga sibat meda ngenyampat nya udah lesap. Tak baru tadi ga iya meda sibat nya tagup ukur iya. Tang diatu iya nadai meda nya agi. Nyadi bala peninga, nama kebuah uncha enggau sibat tu dalam pun kayu nya tadi enda ulih ditemu bala sida antu enggau pasun. Bau amat bisi tang tubuh enda ditemu. Nama kebuah nyelai baka nya? Iya baka tu iya bala peninga. Ukai enda ku madah tadi pun kayu nya iya aja ke tinggi sereta besai ari pun bukai. Nyadi ko jerita tuai, pun kayu nya tadi empa peninggi iya dia iya rembus ngagi menua kitai mensia puchuk iya. Au. Nya alai nama-nama utai ba dalam pun kayu nya sigi enda ulih dipeda antu bala antu bala pasun semina bau aja ulih disium. Laban pun kayu nya agi begulai enggau kitai mensia ke agi idup dia ba dunya mensia tu. Enti orang ke belalai ba dalam pun kayu nya. Ngemansut diri ari pun kayu nya, nya baru sida iya ulih meda. Kenya ke nya tadi. Nyadi Unching ngunchang enggau Sibat naka ulih berumban ngejang kediri ari endur nya. Datai sida tiga balai apai Uncha seduai apai Sibat ke nganti. Nya meh apai Uncha enggau apai Sibat pan ooh gaga amat seduai iya nyu bela merap anak diri empu nyu enggau sabak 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 ko jerita. Sida iya empat nyu beberap begawa ke pangan diri nyu nyabak. Sida empat nyu bela nyabak laban ngumbai sigi enda betemu agi laban seduai udah ba dunya sebayan diatu. Tang engka nyangka nasib agi nyangkung Petara agi meda lalu ngujungka sida iya ulih betemu begulai baru. Sekali ku jerita, benung deh sida iya ke agi begauk ngepangan diri dia tadi. Tak tekenyit meh sida lima ninga uduk antu tauka pasun tak nyalak nuju tunga ngagai sida iya ke belalai ba atas bukit dia tadi. Engka nya pasun nya bisi meda ayas Apai Uncha tauka nyium bau seduai Apai Sibat. Dinga mega nyauh nyawa inggar ba kaki bukit din. Munyi antu eh tauka raja sebayan nya belaban enggau aki sabuk tauka ular sawa ne tadi. Benung seduai da baruh din bebinsai ke pangan diri dipeda Unching. Unching pan lalu berumban-rumban iya unsut tubuh apai Unchang enggau apai Sibat ngena silui aki iya. Udah ke tembu berunsut, sida lima pan lalu nyau ga bai Unching ngelari kediri ngerumban rumban rumban mansut kediri ari dalam dunya sebayan nya tadi. Sida iya lalu nitih ke jalai sida ke mansang tadi. Nyadi Unching entudi apai Sibat. Dulu sida iya. Datai ba alai keterubah, dia hari dipeda seraya nyudah lemai. Tang tadi tak asai ke enda lama sida iya ba dalam nya. Enda meh kitai nemu bala peninga. Engka nya enda sebaka kini, engka nya asai tak lama kini dalam din. Nyadi bala sida serumah ke nganti ba babas mali dia tadi pan. Nyau ga udah mulai kediri ke rumah kin nadai dipeda sida iya dia agi. Sida lima sama besaup ngemansut kediri ari dalam lubang nya. Bela betarit ari atas, bela bejuk pangan diri ari baruh. Datai ba atas, sida pan lalu nyau ga ngebu kediri ngerumban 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 mansut kediri ari dalam babas nya. Kira meh pemuas sida ke bejalai, sida iya pan datai ba kaki tangga rumah panjai. Niki kenu ku sida iya Unching endang lalu ngunsut pala tangga ngena silui aki iya. Nama dek ko jerita bala peninga begau meh sida iya serumah begau gaga ke sida lima udah datai pulai enggau mujur. Au nadai utai nganu, nadai utai ngemedis. Gaga mega sida iya laban orang ke lenyau tadi ulih ditemu bai pulai baru. Sida lalu begelumu ke ba ruai sida ingkang tauka apai uncha. Unching empai duduk iya agi kiruh endar iya bunsut kepala tangga mua ari ulu, mua ari ili. Udah nya ngunsut ke silui aki tadi betiap bilang pintu ba mua penama tanju ulu wan nyin nitih ke ajar aki iya ke udah bebali nyadi ular sawa. Tembu ke berunsut ke mua pintu penama nya, nya baru iya nuduk kediri nunga bala mayuh. Unching lalu madah ke ajar aki iya ngagai sida serumah. Nusui ke pekat aki iya ngasuh sida iya enda tau enda enggau naka pengelengkas belian sereta ngintu rumah panjai sida iya nya. Kelebih agi belian Kuncha seduai Sibat. Laban semengat seduai iya udah kelalu jauh liar. Sida serumah nadai bantah laban sigi patut ke sida iya belian maga rumah panjai pengudah utai ke ngenyelai nyadi. Unching mega lalu nusi nama utai ke udah nyadi ba Gaing. Uncha enggau Sibat mega nusi nama ga utai dipeda seduai iya lebuh seduai ke belalai ba dalam kayu nya tadi meda bekeni ke tauka nusi bekeni ke bala sebayan nya munuh Gaing. Nama tudah indai Gaing ku jerita iya nyu ngali kediri iya nyabak tengah ruai dia. Pemuas ke nyabak sinu ke anak bujang nya ke mati iya penyu luput ku cherita. Nyu bekau ga orang idup ke iya. Melati ke anak iya parai enda bependam nama dempa bala sebayan. Apai iya pia mega nyu nyabak pansut ke tanju kin. Nyadi pagi pegila iya jangka aku udik meh ngambi manang kitai wat. Nadai nemu orang bukai kandal ke agi. Uncha seduai ibat nya ga gaya nya peda deh. Pia ku te rumah Rabong bejaku enggau Unching. Au, barang iya meh tuai. Pemaku ke nuan aku meh ngambi pegila. Pegila aku mai siku dua enggau aku kin. Tang manang ni kena kitai nya nibuh nya. Pia ku Unching. Nyadi pagi nya tumu Unching dani lalu angkat nunga ini ke benung berapi ba dapur dia sambil iya nginsap ga. Sekumbang nganti asi mansau lauk mansau Unching nusi ngagi ini iya. Laban empai iya nusi ngagi ini iya iya ke bemimpi sehari sebedau sida iya ngiga uncha enggau sibat tadi. Iya madah ke ini iya niang aki bisi datai mantu sida iya lebuh sida iya ke begiga ba menua Sebayan din. Gaga amat ati ini iya berasai lantang laban nemu laki iya nang sigi mandung ngemata seduai iya uchu tinggal dia. Udah ke ngintu diri bebela pagi nya, Unching pan lalu mupuk ga ngambi manang kulu kin. Pansut kenu ku Unching tu ke ruai. Baru nikup pintu ruai iya. Tinga iya nyapa Uncha laban Uncha tu semuti betakah ke siti ruai ari sida iya. Apu ka mupuk deh unggal, ku Uncha sambil bejalai nuju enching keruai ke iya. Ndai, ka mupuk meh tu. Tumu ga dih dani unggal, ku Unching ga alit ati meda Uncha nyu degi-degi ba ruai sida dia udah. Tumu ah, ka enggau dik ku tu. Aram meh, ku ngulu ke dik. Ku Uncha ga. Apu enda nyamai endar ga aku mai nuan uncha. Tak ngai nyadi asai ka aku mai dik. Dik ka pelian ke dik enggau mindah ke tanah ni ka nyadi baka nya nadai kala baka nya. Ku Unching, Eii nadai ngawa nya bakih. Aku tu udah unsut di ngena siloi aki ti. Nadai sebayan ulih meda aku, nadai sebayan ulih nyium bau tubuh aku deh. Pia ku Uncha ga majak ka enggau Unching enggai alah besaut enggau Unching. Aku enda berani Uncha enggai ke puni rapas pemegai tau ke ngasuh bebadi parai. Laban enda kala ga ku ninga orang ka dipelian enggau ngambi manang. Nyukat tebalit tunsang ga pengawa nuan tu. Ku Unching ga agi enggai mai Uncha nya tadi. Enti enda kala bakih. Awak ke kala ga. Ku Uncha ga lu ringik-ringik ketawa merening iya. Bah, nadai ku enggau meh. Ti dik bangat nalah ke enda. Aram meh tua. Ku Unching ga seduai lu mupuk turun ke pendai kin lalu ngena perau sida Unching. Unching uhh ngemudi. Uncha ngeluan bekayuh ke seduai iya. Ari maya nya, bedau entu terang giga ku jerita. Tang bisi ga udah ayas-ayas peda tanah ulih bejalai sebelah nya. Tang mata panas nang sigi bedau ayan. Nama bekayuh mekeno seduai iya niti sungai nya tadi, kulu kin begadai-gadai sambil ke bekayuh pia ke berandau. Tubuh ga chelap, umba ke embun pagi agi bedau. Ati nya nar lenyau nar laban panchar mata panas. Nyu pemuas muas seduai ke bekayuh. Dia seduai iya datai ba pendai sida manang. Nyadi manang ka dambi nya manang cheluk ku jerita. Datai seduai ba pendai sida manang dia seduai iya mansa alai tungkun api sida serumah panjai nya. Meruan bisi langkau alai sida nyengkah sintung, nyengkah raga enggau utai bukai meh iya ke enda ingat dibai ke pendam nyadi ke baya nya ke dianjungka orang dia. Langkau tungkun api nya tadi. Nyadi ko jerita. Lemai kemari nya tak baru ambis ka tungkun api sida serumah panjai ulu nya tadi. Laban ka bisi penusah deh. Lebuh ke mansa endur nya tadi. Dia Unching tak asai ke bisi meda kenaya orang. Duduk dedunga benung nunga bekau tungkun api nya baka ke bekindu tauka bedaing. Orang nya enda bebaju daripada Unjing duduk nunga tungkun api nya. Perati ku Unjing amai-amai, dia iya meda tak nyelur dilah orang nya tadi sambil merening begadai-gadai. Ngagai Unjing seduai Ucha ke ba pendai dia tadi. Dilah iya nyelur, mata iya melut nyu pansut darah mata iya ku cherita. Ngeli iya nyu betaring, iya ga nadai buk pending ga lanjut. Orang nya baka ke meda seduai iya. Unjing. Lalu gelesi bulu pegu, bulu pala iya, bulu jari iya enda nyamai asai laban nemu nya endang sigi sebayan. Eeh ngetu dulu tua unggal. Seraya nganti bala sida serumah, sida kini indu lagi nurun penaik ke tu bisi besauk ke ai. Nyamai tuan nanya, bisi ke enda manang cheluk nya dia. Mar ga manang mayuh pejalai. Pia ku Unching nelai Uncha. Pengudah keduai ke nanchang tali perau ba jematan dia tadi. Iya ke bendar iya bedau ke mansa nya laban iya geli. Dia meh seduai iya duduk sambil nginsap ba tanah dia tadi. Uncha tu malik ngagai Unching lalu nelai Unching. Unggal Unching. Bisi meda utai peda ko bakih. Ku Unchang. Tekenyit Unching tu tadi. Ndai. Bisi meda deh pia. Ku Unching ke nelai siku nya. Au. Kumbai iya enda meda Uncha nya tadi tang seduai iya sama ulih meda antu nya benung duduk. Nunga unggun api nya dia. Unggun api nya ko jerita agi bebara bedau padam abis. Ndai bisi lapa nadai tang aku ngaga diri empu enda meda. Ko Uncha ga nelai Unching sambil juai merening antu nya kin. Nya meh aku tu enggai mai di tadi nemu di. Di bangat nalah kena enda nya utai ke enggai aku. Nya meh kumbai di ngetu ditu dulu laban bisi meda utai nya. Laban sigi di agi disidi agi giga bala sida antu sida sebayan nya. Kunching ga nganu tudah uncha nya. Pagi nya. Terang seterang niki seniki mata panas dia deh semua selampur dunya nya pan kena panchar mata panas. Nya baru embun alu anchur nadai dipeda agi pia mega. Bara api ke ba tungku ba langkau tadi pan alu padam sebayan nya pan alu lesap nadai dipeda agi. Seduai iya lantang ati seduai iya laban seduai ba langkau tadi langkau tungkun api nya nadai sebayan agi. Mupuk seduai iya niki ke atas kin au. Rumban rumba rumban nangi ke manang manang cheluk ka dambi nya tebisi mindah lagi. Datai seduai pala tangga nanya ke penyadi rumah orang ke deruai pan madah rumah nyadi. Niki seduai iya nanya bala sida iya dia nanya ke ni pintu uhh bilik sida aki manang. Tunjuk ke orang seduai iya lukin ga nepat ke bilik aki manang. Datai ba mua pintu, peda pintu bilik besai udah tetukang. Meda pia tadi dia Unching lalu nyapa. Ni dia aki? Bisi dia dia aki? Pia ku Unching ngangau seraya nempap pintu bilik besai. Dinga ke kejat ga munyi kaki orang datai ari bilik tajuk nya tadi. Apu bisi uchu bisi lalu uchu nya tama ke ruai eh tama ke bilik besai duduk dia. Aku tu baru tembu engkani sida chapan sida pulau tadi tu baru basu jari. Nya meh pintu nya agi tetukang dia. Pia ku Manang ngelalu ke seduai iya duduk sambil ngendas-ngendas jari iya. Duduk mekenu sida tiga udah ke betunga aki Manang lalu nyurung ke kungup pinang sereta insap sereta baku endur alai nyimpan insap tadi. Sida iya pan sama ga ngiling insap makai pinang deh nya baru Unching tu bejaku madah ke pejalai diri. Aki, aku tu baka kena tanti di nanya ke penatai tu. Pia ku Unching. Nyadi aki manah nya agi kiruh. Kiruh keti nama nya pegi uhh ngiling semakau nya tadi. Kami duai tu aki dipeda di tumu amai datai. Ka ngambi di belian aki ke rumah kami kili kia. Enda tau ne enda. Berat penusah kami tu aki tusah kami bisi tuntung penusah. Beguna mai kami serumah tu ke nuan. Nya metu tap baka ke berumban baka ke nadai nimpuh hari pegila lusa natau enda sehari tu. Pia ku Unching bejaku enggau aki Manang Cheluk. Aki Manang Cheluk pan lalu nungkun insap iya. Sirut ke iya lalu kesuh ke iya. Dah nya baru iya nyaut Unching. Apu enti munyi nya balat penusah meh kita serumah Uchong. Bayak ga aku nadai mindah sehari tu. Nadai dikangau ke orang berubat. Baka ke nemu-nemu ga seduai datai sehari tu ka nguna aku. Nyu munyi ke salah tanya tu uchu. Nama utai ka dipelian kita tu uchu? Au, kai nama aku nanya ngambi nyamai nama teka debai nama teka nyedia kediri ngai ku bisi tetinggal agi. Pia ku Manang. Nya menya ki pelian ke rumah panjai kami balat amai angat. Nuh tampung ulit turu buntut kami ke mati kami ke parai ba rumah panjai kami din. Lalu tu belian ke unggal aku siku tu aki. Iya enggau siku da agi kami serumah balat amai rawan. Nyuka ulih sebayan enda. Dua hari semalam enda temu kini tunga alai. Baru temu kami lemai kemari ba menua babas mali din. Siku agi kaban kami duai. Iya udah bisi buya bisi bekau iya ketup pasun. Laban seduai ke ngelari kediri ari menua Sebayan nyin nya alai pasun lalu ngagai seduai iya. Iya ke nyin diketup pasun ba lengan aki. Nyadi iya tu enda tang seduai endang sigi udah liar semengat jauh tepejuh. Nya meh beguna ke nuan tu aki. Lalu magar rumah panjai kami. Laban sida Sebayan nya sigi tetap. Datai deka nyidi bekau siku nyin, iya ke udah bisi bekau laban ketup pasun. Pia ku Unching madah ngagai aki Manang nya tadi. Au ne uchu. Nyelai endar. Tak nadai kala aku ninga utai baka nya. Tama ke dunya sebayan ulih pansut baru. Pama utai. Nya engka nya amat Petara bisi nulung, engka nya amat antu bisi mandung. Bah. Seduai nganti ditu dulu uchu. Aku ka besikap enda lama. Pia ku Manang. Manang Cheluk pan lalu beradu ga nyikap semua perengka ke ka dibai iya. Ka diguna iya belian udah ke tembu sikap sida tiga pan mupuk ga. Kenya tadi ga Unching entudi aaa Uncha ngeluan lalu aki Manang duduk tetengah perau. Nama deh bekayuh mansa langkau tungkun api nya baru. Dia Unching tak tepeda ke orang siku benung duduk nyerimbing ba langkau tungkun api nya. Unching lalu ngetu iya, ngetu bekayuh. Iya tak gelesi-gelesi asai iya. Tang ngumba endar ga mata enggai enda tekia ga tuju peda iya. Manang nang udah meda lalu nemu nya sebayan. Tang ke sekali tu ukai ke peda seduai keterubah tadi engka nya sebayan bukai. Tang sebayan nya dipeda Unching mangah amai gamal nganu bakal ka nerekam sida iya tiga. Sekali tan nadai beleman ne. Ada nesepu ke manang cheluk utai nya tadi. Ni alu aya sebaka asap nadai dipeda agi. Eh, nyempat kitai tiga uchu tak nyelai asai tu. Pia ku manang. Nama deh tegar agi gunching seduai uncha tu bekayuh laban nangi ke utai nya ayan baru. Dipandakka kitai jerita tu bala peninga. Lemai nya sida iya serumah sama bela sampal begulu beruai sida uncha. Laban dia alai sida ke belian ne. Utai ke kena belian sigi udah disediaka apai uncha enggau apai sibat memagang laban uncha seduai sibat ka dipelianka. Keterubah nya Manang Cheluk ngadu sereta magar rumah panjai sida iya. Udah tembu pengawa ngintu rumah panjai, magar rumah panjai, nya baru aki Manang lalu deka bejadika pengawa belian ke uncha seduai Sibat. Bah, ni seduai kad pelian tadi asuh kitu keh. Pia ku Manang lalu ngatur penuduk iya ba tengah ruai dia sambil iya tadi ngiling nginsap iya dulu. Peda datai ga Sibat lalu ngenudukka diri semak manang cheluk dia. Nyadi lengan ke kena gigit pasun nya tadi peda agi dibalut indai iya ngena kain enggai ngelakka nya lenga-lenga baka nya. Gigilau kenu ku aki manang tu tadi ngiga siku da agi. Ni siku da agi deh. Nama nya dua ku kita lalu nadai meda. Ko Manang, nya baru sida iya teringat ke nadai meda uncha. Ndai. Ni gedung uncha tadi deh. Meda tadi tak bisi ga iya nya duduk ngimbai unching. Kini ku uncha tadi unching. Udah ga aku madah anang mindah ke bukai tadi. Pia ku Terumah Rabung nanya unching. Kemei ku iya tadi tuai. Aku nang ngasuh iya angkat kemi ke tanju kin. Laban maya belian tu. Sebayan datai ayan ku aku. Meda pia tadi iya madah kediri. Tama ke bilik kin gia kemi ke dapur kin ku iya. Nalah tat ke iya. Ku iya ga. Ninga nya pia sida pa lalu sama nganti. Laban ngumbai kena lama deh. Enti sida iya mekenu kuncha tu pansut ari bilik nyin. Nyu tanggul ga pengawa ka belian seduai sibat. Enti pansut enda pansut enti pansut enda pansut. Insap aki manang nyu ka ambih da sema ku jaku bedau muncha tu pansut ari bilik. Ooh laun pengawa tu legi. Alai, abas ke abas ke bilik kin endum nya. Pia ko indai Uncha madah ke apai Uncha. Peda angkat ga apai Uncha tu tadi. Lalu angkat ga tuai rumah, angkat ga Unching. Sida iya tiga lalu sama entudi pangan diri mansang ke dapur kin. Datai ba dapur betempuan ai nadai ga sida iya meda Uncha. Ka penda tukang ke sida pintu ujung bilik sama nyenguk ke tanju merati ke utai sebelah tanju nya nadai ga meda Uncha. Ndai kini gedum tu kemi tadi. Tempuan dia nadai ujung bilik tu nadai, ku apai iya ga bejaku. Buh sida iya nyenguk ke tanah kin. Meda nya baka nya tadi, dia Unching lalu pansut sekali iya laban sida ke tadi mina nyenguk ari pintu nya aja deh nenggau-nenggau ujung nenggau-nenggau utai ba ujung tanju nya ujung bilik nadai meda. Meda pia dia Unching lalu mai sempun pansut sekali ke ujung bilik ke iya. Sereta iya pansut ke ujung bilik ke iya, dia iya lalu nenggau tai ke tanah kin nuju ngagai kaki tangga. Dia Unching tak meda. Uncha tu duduk dugau-dugau nyandih ba kaki tangga ujung bilik sida iya empu. Nyadi mua iya tunga ke babas kin dipeda Unching. Utai nya sigi petang tegayam semadi kena tenggau panchar sempun Unching nya tadi. Unching lalu madah ngagi tuai rumah enggau madah ngagai apai iya. Nai, tuai-tuai, ni di apai Uncha, peda di nya Uncha ke digiga kitai nama nya nyu duduk pala tangga dia deh. Nyin iya, ji peda di nyin. Pia ku Unching sambil ngangau ku tuai rumah enggau apai Uncha, jari iya nunjuk ke baruh kin. Endai, nama pengawa dia dia dum. Aram jampat ke, nyin aki manang udah nganti di deruai dengka belian keduai sibat. Ku apai iya. Enti nyaut enda guncha tu nyaut. Peda tenang ke kebut guncha tadi. Baka ku kaya ke dikangau. Eh, nang ngawa uhh te nya Apai Uncha. Awak ka aku nurun ke baruh kin uhh madah ke iya. Ku Unching. Unching pan lalu nurun nengah tangga ujung bilik nya. Nurun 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 sereta iya datai ba tanah. Dia iya. Lalu nenggau mua uncha tu ngena sempun api iya. Sereta sempun api nya semak mua uncha. Nya deh baru unching tu tekenyit iya, tedadang iya, lalu telentang lalu teduduk iya ba tanah dia tadi meda mua uncha nya tadi. Uncha nyau meliur darah, nyau nyelur idung pansut darah, mata iya tepelut pansut darah, pending iya pansut darah. Tubuh iya nyau puchat baka ke nadai agi darah. Meda unching nya tedadang teduduk nyau nyau telentang dia da tuai rumah Rabong enggau apai Uncha palu sebabat nurun ke baruh kin. Sereta seduai iya terengkah di baruh. Apai Uncha penyu teduduk ga meda anak iya baka nya. Tuai rumah Rabung iya mina tekenyit tang enggai nyadi laban enggai nyadi delak ke utai nya baka nya. Dia tu rumah Rabung lalu ngama kedap ba jari Uncha. Sepi iya kedap Uncha tak nadai ngketap agi. Reti nya Uncha udah. Mati. Apu. Hah. Nama mutai ngemangat ngenyadi-nyadi nya tu. Nadai tu uhh unggal apai uncha. Udah mutus seput uncha tu. Nadai ketap agi tu. Ku tuai rumah, apai uncha pan alu manjung alu nyerarat alu nyabak alu merap uncha nya tadi. Unching agi, agi teduduk sambil megai sempun api nya iya nyu rengap rangap nyu bengap bengap. Nyu enda nemu nama teka digaga ka jaku iya sema ku jaku temati kutu iya. Enda nyangka kaban iya ucha nya tak mati malam nya enda nemu nama utai nganu iya. Eh anang lama kitai nguan tu aram. Angkat bai keruai kin. Bai ke bilik besai kin. Pia ku tuai rumah. Tuai rumah Rabong tu tadi iya. Takut iya ke batang ke bendar tang enggai nyadi ga enti sida sama takut sapa ke ngadu ke nya da pia ku ati iya. Unching enggau tuai rumah pan lalu ngerinan Uncha nya. Apai Uncha ke enggau sabak-sabak nya pan mai sempun agi ke atas. Nama datai ba bilik besai Uncha palu digali ke ba bilik besai. Pegau meh keno ku sida iya serumah nya tadi ku jerita indai Uncha nyu melat kediri nyu maring kediri sebelah bilik besai nya. Au iya nyu merap pemerap nyium penyium tudah anak iya nya ke disayau nya ke parai nya ke baru angkat terimpu bujang. Parai enda tepadah ke nyawa pengawa belian malam nya tadi pan lalu puntan nangka nya aja. Taja pia, tudah sibat lalu dipagar manang cheluk. Au, enggai ke iya nya agi ulih disidi bala sida pasun tauka antu. Nama indai uncha nyuling idup ke baru iya nya luput bala indu nya begau ke iya bidup ke iya bai ati kelalu tekenyit tekuran meda anak dari empu parai malam nya. Tak baru ka gaga meh seduai iya meda uncha nya udah temu lemai kemari tu ga parai ngenyit enda tepus ke lemai. Unching ne nya meh unching tu tadi iya nyu nyu nyandih iya ba bilik besai dia. Nyu enda ulih iya meda mua bakih iya uncha iya pangkat lalu nyandih ga ba ruai sambil iya nginsap. Iya ngilik kepala iya. Uji iya pagi tadi ku ati din. Anang alah laban uncha, anang mai siku nya mindah ke tanah. Enda uncha nya mati. Aki Manang merening Unching. Unching merening Aki Manang. Seduai iya nemu nama utai ke munuh uncha nya. Enti bangat tengah nyadi bejaku, munyi ku munyi ku jaku sempama kitai asi udah nyadi bubur. Utai ke munuh uncha nya utai ke dipeda seduai ba tungkun api nya tadi. Nama tudah uncha disengai sida iya dua malam aja enda entu ka nguan lama laban nyu majak nyadi mua iya dilah iya majak panjai mata iya majak besai sebesai nyuka pansut ari kerubung pala iya. Udah ka ambis tungkun api, ambis ga ulit dia sida iya pan sekali da agi ngambi manang cheluk baru kena ngintu rumah panjai sida iya baru lalu serara bungai. Unching seduai sibat ngasuh apai seduai indai niang Gaing ngiga utai ke dibai Gaing suba. Seninjik endar ga ditemu dilalai ke Gaing ba dalam tajau. Ba atas sadau din. Nyadi keresa nya lalu dianjung sida iya hari siti sida iya pan mai manang cheluk baru ngagi babas mali kin miring ngampun mulai ke utai nya baru. Ku jerita udah bekau ke miring keresa nya ke dianjung pulai tadi sida iya serumah pan nadai pengirau ati nadai penangi nadai takut di rumah tauka di tanah. Laban utai ke udah dadu ke manang tadi nadai agi nanggul nekul ngachau sida iya serumah. Nama nyu suman baka selama meh sida iya menua nya au tang taja pia tangkan jaku ari tuai rumah udah tu sapa agi bisi nujah tauka ngachau ba menua babas mali nya iya deka diukum tauka diburu ari rumah panjai nya. Awak ke enda nyadi baka ke udah-udah pia ka jaku pekat nya tadi. Nyadi bala peninga ambis cherita kitai. Nadai agi cherita kitai anang nanya ke tampung iya agi. Au. Nganti ku ngiga baru nama tampung eh nama cerita kitai udah tu sama nganti. Terima kasih bala peninga kita udah nyukung mending kita nyentuk ke ambis Pengau Libau TV tetap nombor satu ba ati kita semua. Bye bye.